Mwatsaranetsarane ndipo munindine yankho seunda koma poyamba nayi mitu yake. Nthambi ya immigration sidafotokozebe za tsiku limene iyambe kusindikiza ziphaso mzigawo zina za mdziko muno. Bungwe la World Food Program lati mabungwe akuonetsa chidwi cholithandiza pofuna kufikira anthu 2.1 million okhuzidwa ndi njala mdziko muno. Ndipo mulipoti lathu lapadera mtolankhani wathu Feston Marekezo akutitengera ku mzimba komwe ntchito yomanga chipinda chochitira amayi yayima kwa zaka zisanu tsopano. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri tentikhale limodzi. Munkhani yathu yoyamba, nthambi ya immigration sidafotokozebe za tsiku limene iyambe kusindikiza ziphaso zigawo zina za mdziko lino. Mwezi wa Machi chaka chino nthambi idalonjeza Malawi kuti iyamba kusindikiza ziphaso mzigawo zina posachedwa. Koma kufikira pano nthambi ikusindikiza ziphasozi ku ofesi yake imodzi ya Kulilongwe basi. Isaac Salima akuitsatira nkhaniyi. Pakadali pano patha miyezi yokwana inayi kuchokera pamene nthambi ya immigration idafotokozera Malawi kuti yayambiranso kusindikiza ziphaso, kotero kuti ntchitoyi iyambira kaye ku ofesi zake za Kulilongwe isadafikire mzigawo zina za dziko lino. Anthu amene akhala kudikira kuti ziphaso zawo azisindikize m'madera ena akhala kumadikira kuti azisindikize kuchokera Kulilongwe ndi kuzitumiza mzigawo zawo. Koma kudzera mukalata imene nthambi yasindikiza, iyo sinafotokozanso bwino kuti iyamba liti ntchito yosindikiza ziphasozi mzigawo zina za dziko lino. Kalata imene wasayinira ndi amene amayankhulira nthambiyi a Wellington Chiponde yati nthambiyi pakadali pano yayamba kusindikiza ziphasozi mwakathithi, mwakuti pakadali pano ikufuna kusindikiza ziphaso zimene eni ake adalembera nthambiyi kuchokera mwezi wa Januwale mpaka Juni chaka chino. Kalata yanena kuti pofika pa 30 mwezi wathawu iyo idasindikiza ziphaso zokwana 24,714. Koma kalata imene nthambi yatulusayi sikusiyana ndi kalata imene idatulusanso mwezi wa Machi chaka chino, pamene idangoperekanso chikhulupiriro kwa Malawi kuti iyamba posachedwapa kusindikiza ziphasozi m'madera ena. Poyankhula amene adakayendera likulu la nthambi mu mzinda wa Blantyre, nduna yoona za chitetezo cha mdziko Ken Skaling'oma adasimikizanso a Malawi kuti ntchito yosindikiza ziphasoyi iyamba posachedwa mzigawo zina. Mmodzi wa anthu amene akudikira kuti chiphaso chake chituluke amene amachokera m'boma la Mulanje koma adakana kuchita zina lake adati akukayikira ngati kuti chiphaso chakechi angachite kuchitumiza kuchokera Kulilongwe malinga ndi kuti akhala akuyendera kukafika ku Blantyre kuti akaone ngati chiphasochi chatuluka, komabe wakhala akupeza kuti sichinatuluke. Bungwe la World Food Program mdziko muno lati mabungwe osiyanasiyana akuonetsa chidwi cholithandiza pamene likufuna kugwiritsa ntchito ndalama zokwana $80 million pothandiza anthu 2.1 million pa anthu 9 million makamaka amene ripoti la posachedwapa lidati ali pa vuto la njala. Wachiwiri kwa mkulu wa bungweli mdziko muno Simon Dehere wanena izi pa mkumano wa adindo osiyanasiyana omwe umaoneka momwe ntchito yopereka thandizo kwa anthu ovutika ndi njala yayendera kuyambira kumapeto a chaka chatha kufikira kumayambiriro a chaka chino. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Dehere anati ntchito yosaka ndalama zothandiza anthuwa ikuyenda bwino pamene magulu osiyanasiyana akubwera kuti athandizepo pa ntchito yawo. Iwo ati mwazina ntchito yawoyi ikhudza kupereka chakudya, ndalama komanso katundu osiyanasiyana kwa anthu ochoka m'madera a mchigawo chakumwera kwa dziko lino. Mkulu wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma a Charles Kalemba ati nthambiyi ikudikira ripoti la Malawi Vulnerability Assessment Committee kuti liyambe ntchito yopereka thandizo kwa anthu amene akufunikira chakudya. Komabe iwo anadandaula pa za milandu yokwana 640 imene amalandira pomwe imagwira ntchito yopereka thandizo kwa anthu ovutika ndi njala madera ena a dziko lino. Kwambiri madandaulo amene anakhalapo ndi monga kulemba anthu olakwika. Ndi fotokoze kuti tikamapanga ndondomeko yathu ija timapereka manambala ku konsolo kuti konsolo iyi anthu amene ali ovutika alipo mwakuti. So pakakhala kuti anthu amene akulembedwa si amene ali ovutika aja, zimatanthauza kuti anthu amene ali ovutika aja akhalabe ovutika, akhalabe ndi njala. Bwana mkubwa wa boma la Nkhotakota Ben Matenge Ntono anati konsoloyi iyika chidwi pa ntchito yolimbikitsa ulimi wa mthirira kuti athandizire pochepetsa vuto la njala. Izi ndiye zoona zenizeni, tingopereka chitsanzo kwathu ku Nkhotakota kuja tili ndi madzi ambiri, tili ndi nyanja zokwana 7, tilinso ndi misinje ambiri
ndizongofunika kuti tilimbikitsane anthu ene chakudera komanso ma partners ena amene angabwere kuti tithandizane pa nkhani imene. For your own information, ifeyo ngati district council taika ma district development plan yathu muri nkhani zokuza irrigation komanso we have reforms ma reforms athu we are also touching pa nkhani za urimi amene wothirira. Kumayambiro a chaka chino mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adali maboma 23 pa maboma 28 a dziko lino adali angozi pomwe adakhudzidwa ndi ng'amba komanso madzi osefukira. Lamulo loona zamalonda la Competition Fair Trading Act la 2024 tsopano layamba kugwira ntchito kuyambira pa 1 July kamba kuti nduna yoona zamalonda yasayinira lamuloli. Nyumba ya malamulo inavomereza lamuloli pa 5 April chaka chino ndipo mtsogoleri wa dziko lino anasayinira pa 19 May. Wezi Gausi awafotokoza. Poyankhula za nkhani kwa atolankhani lolemba mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa bungwe la CFCT Aloys Vincent Nkoma ati bungwe lawo ndilokondwa kamba kakuti lamulo latsopano liyambe kugwira ntchito potengera kuti lamulo lakale linali ndi zina zambiri zimene sizimayenda bwino. Iwo ati lamulo latsopano ndilogwirizana ndi malamulo ena ku mayiko akunja zimene zipangitse kuti anthu ogula komanso ogulitsa azitochita malonda awo komanso akutukula zachuma za dziko. Chimene chimaopsa kwambiri kwa anzathu opanga mabizinesi ndi nkhani yoti kodi chilango chake njotani ndikapanga chakuti. Ndi chilango chathu cha lamulo lakale ichi cha 500,000 ichi 500,000 masiku ano onse kuti ndalama yoti munthu business yathu munthu ingayiope ataona kuti atatiyeni akabwera CFTC talipira. Koma ano tsopano zimene zili mu lamulo latsopano ndi nkhani ina. Pakadali pano bungwe lati onse ochita malonda akuyenera kutsatira malamulo atsopanowa ndi cholinga chokuti asaphwanye malamulo pa bizinesi zawo. Ophunzira opitirira 184,000 akuyembekezeka kuyamba kulemba mayeso a Form 4 a chaka chino amene ayamba lero. Akuluakulu ku bungwe loyendetsa mayeso a lamaneba ati chiwerengerochi chakwera ndi 13.2% poyerekeza ndi chaka chatha pamene ophunzira 160,978 analemba mayesowa. Mkulu wa bungwe la maneba Dorothy Nampota wati bungweli lakhwimitsa chitetezo pamene mayesowa alembedwe mpaka pa 26 mwezi uno. Ndipo umenyera ufulu wa maphunziro a Benedicto Kondowe wati mayesowa ndi ofunikira kwambiri ku dziko kotero ndikofunika kuyendetsa bwino. Akondowe akuyankhula ndi Jason Malowa. Pamene mayeso a Form 4 akuyamba mawa komanso kuti chiwerengero cha ana amene akulemba mayeso amenewo chakwera ndi 13.2 ndi zosangalatsa kwambiri. Zimenezi zikusonyeza kunena kuti kufunikira kwa maphunziro mdziko muno kukupita pasogolo, ana sukulu akukhala ndi chidwi pa nkhani ya maphunziro zimene zili zofunika kwambiri. Chifukwa masomphenya athu a Malawi 2063 akhazikika kwambiri kukhala ndi anthu amene ali ndi upangiri woyenerera. Komanso ndi chizindikiro chonena kuti mchitidwe womadyera ana a sukulu ndalama wachepa. Zimene mbuyomo zimabwezeretsa ana ambiri chifukwa nthawi yolemba mayeso amapezeka kuti ndalama zawo asanalipire ku manebo. Ichinso ndi chizindikiro chonena kuti ndondomeko zoperekera ndalama za mayeso ku manebo zikuyenda bwino kutengera dongosolo limene management lakhala likukhazikitsa. Nkhani zachisoni thupi lakatswiri oyimba soja Lucius Banda lilowa m'manda lachinayi mboma la Balaka. Oyimbayo adamwalira la mulungu mdziko la South Africa komwe amalandira thandizo la mankhwala. Thupi la Lucius Banda lifika mdziko muno lero ndipo liyikidwa m'manda lachinayi. Mtolankhani wathu Sambanda Junior ali ndi zambiri. Mtsogoleri wa dziko lino komanso mayi wa fuko mu uthenga wawo wachipepeso ati Lucius anali ndi luso lozama lomwe amagwiritsa ntchito kupereka chilimbikiso kudzera m'mayimbidwe. Iwo atinso ndi mayimbidwe Lucius wathandizira kwambiri kupititsa pasogolo ufulu wa demokrasi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi nawo aperekanso uthenga wopepesa. Nduna yofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu mukalata imene alemba ati boma ndilokhumudwa ndi imfa ya Lucius yemwe anali mlangizi wamkulu
wa pulezidenti woyang'anira nkhani ya achinyamata komanso luso. Iwo ati Lucius wamwalira ku chipatala cha Sunhill ku South Africa. Muchikalata chiboma latinso likhale likukambirana ndi akubanja pa zambiri zakayendesedwe kamaliro. Nazo zipani za UTM komanso United Democratic Front zaperekanso uthenga wopepesa. Lucius anabadwa pa August 17, 1970 ndipo amachokera mboma la Balaka. Iye wasiya mkazi ndi ana. Mzaka makumi atatu apitawa mdziko muno mwakhala mukubwera mabungwe omwe si aboma ochuluka omwe cholinga chawo ndikufuna kupititsa patsogolo miyoyo ya Malawi. Koma zaka zikutha ndithu dziko la Malawi likadali pa umphawi wadzaoneni. Feston Malekezo akutitengera ku mzimba komwe ntchito yomanga chipinda chochitira amayi yayima kwa zaka zisanu tsopano. Chipindachi chimamangidwa ndi bungwe lina ndipo chinaperekedwa ku boma kuti limalizitse koma pano zaka zikutha tsopano. Pakumba mphepo pa chipatala chaching'ono cha Mphelembe mboma la Mzimba. Ngakhale nkhomaliro ili pafupi kunja kukadali kodzizirabe komanso kwafumbi. Anthu amene akuyang'anira odwala ali pakalikiliki kuyamba kuphika kuti odwala adye. Nyumba yophikira ili kuseri kwa chipinda chochitira amayi chimene chili ndi mabedi okwana 7 ndipo awiri ena ochirira. Kuseri kwa chipinda chophikirachi kuli kachipinda kena kazipinda zinayi kamene akuti ndi kosambira. Komatu uyu amene akuyenda kunsewu angathe kuona bwino lomwe zimene zikuchitika mkachipindaka. Izitu zikungothandiza kuti amayi amene akusamba mkachipindaka sangalemekezeke mwa njira iliyonse. Komatu ichi nchipatala chimene chimachiritsa amayi pafupifupi asanu tsiku lililonse. Mmene chimamangidwa nzaka za 1980 chinali kukwaniritsa bwino lomwe anthu amene amabwera, koma pakadali pano chiwerengero chakwera ndipo chimathandiza anthu opitirira 33,000. Woyang'anira komiti imene imang'anira zochitika pa chipatalapa Avosta Hala ati amayi ambiri amakakamizika kugona pansi popeza kuti nthawi zambiri mchipinda mwawo mmadzadza kwambiri. Chipinda chawo nchochepa kwambiri chifukwa azimayi ambiri aka nthawi zina amabereka azimayi ochulukirapo ndio mzangu kuti ena amagona pasi ena pa bedi chifukwa choti mabedi ngochepa komanso marungo chepa ndio takagona ena pasi amene ali pa bedi kuti asike pa bedi pacha ndio tamaponda sanzawo pasi pacha ndi vuto linchikhala ngati ni chipinjo ndithu chachikulu kwambiri. Pa tsiku ili Adija Banda amene ali ndi zaka 22 anabwera kuti madotolo azamuone mwana wake yemwe wangobadwa umene ndipo pa nthawi iyi kuti ali ndi masabata awiri. Zote anthu amavutika kwambiri chifukwa munthu akasowa pogona atu amavutika. Komanso masambidwe ake samalongosoka mposamba mukamasamba panja muja anthu akamadusa ndiye kuti sizimakhala bwino. Komatu ngakhale kuli mavuto azaoneni mchipinda chochitira amayiwa pa chipatalapa pangomangidwa chipinda china cha makono chochitira amayi. Chipindachi chimamangidwa ndi bungwe la World Vision ndipo chinaperekedwa kuboma mchaka cha 2019 apatu nkuti chitangosala pang'ono kutha, koma bungweli linakanika kumalizisa ntchito zina monga kuyika magetsi, kuyika utoto makoma ena kamba kuti project yawo inatha. Veronica Mzima amene ndi mmodzi mwa mamembala a gulu loyang'anira zachitukuko mderali anati ndizomvetsa chisoni kuti kufika tsiku la lero chipindachi sichikutha. Mbene ananena chipatala tizofunika kuti kuyikamo monga Swiss room ndi kupenta mawindo ati sikuoneka bwino zimene zinatsala koma ndi black wire ya magetsi kuti ayike kuti magetsi asiyaka ndi chimene chinatsala pa chipatala ichi, koma zonse zinatha ndithu ofunika kuti chipatala zikayikidwa izizi chikhala chitatsegulidwa. Koma woyankhulira ofesi yona za umoyo kumpoto kwa boma la Mzimba Alavu Mukawaye anati ofesi yawo sipasidwa mphamvu yomanga zipinda zosiyanasiyana za kuchipatala koma kungokonzesa chabe. Komabe iwo anati amawalola kupempha anthu ena kufuna kwabwino omwe sanabwerepo kuzathandiza kufika tsiku la lero. Koma kodinso osatheka kugwiritsa ntchito thumba la zachitukuko la Constituency Development Fund. Abire Kaunda ndi mphungu wa dedali amene akuti anthu anawawuza kuti chomwe akufuna pakadali pano ndi msewu umene umafika ku Mphelembe. Izi zikuthandiza kuti kumalizisa kwa chipindachi kukuyenera kudikire
kutsogoloku. Tayesesa kuti pano kutakambirana mwina ndi AMP athu kuti mwina atithandize CDF kuti mwina titengeko ndalama imeneyo tilipire magesiwo ndi tina timene tasala chifukwa fewo tikulimbikira kuti mwina konse mwina angapezeke thandizo kuti atithandize chipatala ichi chisegulide mwansanga chifukwa wani timene chingokhala chikuwonongeka. Woyang'anira ntchito za World Vision kuderali Alimbani Gondwe anati sangathirewo ndemanga pa nkhaniyi pakadali pano. Poyankhulapo mmodzi wa zophunzitsa wanthu ku bungwe la National Initiative for Civic Education Nice Trust Afrinse Mapanga anati zimene zikuchitika kuderali nzokhumudwitsa, komabe anapempha anthu aderali kuti asaleme kugogoda makomo osiyanasiyana. ADC asakhale pansi apitirize kafukufuku kunena kuti kodi anzathu au nduna wa zaumoyo makamaka DHO ku Mzimba North atithandiza bwanji. Izitu zikuudza pa nthawi imene dziko la Malawi likuvutikabe ndi nkhani yokhuza uchembere wabwino, pomwe kafukufuku akuonetsa kuti mwa amayi okwana 100,000 amene akubereka 439 amamwalira. Koma ine ndingopempha kwe atachisegula chipindacho anthu angasangalale kwambiri chifukwa malo amasowa oti anthu azigonapo, ndi akasegula anthu angasangalale kwambiri chifukwa ndi ambiri anthu amene amachirira panope konse kuno chipatala anthu amadalira chomwechi, ndiye chithandizo chikamasowa anthu amadandaula. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane na insomito yake. Nthambi ya immigration sidafotokozebe za tsiku limene iyambe kusindikiza ziphaso mzigawo zina za mdziko lino. Bungwe la World Food Program lati mabungwe akuonetsa chidwi cholithandiza pofuna kufikira anthu 2.1 million okhuzidwa ndi njala mdziko muno. Ndipo mulipoti lathu lapadera mtolankhani wathu Feston Marekezo watatengera ku Mzimba komwe ntchito yomanga chipinda chowuchirira amayi yayima kwa zaka zisanu tsopano. Nali ndine Yankho Seunda.